tseachtain seo caite ag taispeisiún Haic Saoil Scoladún agus tá sé tá tú rasin aniu ó Legion chun céan rud a taispeisiún a whack. Haic Saoil faoi BIA. Is even an beta agus a dónarm mar sin a Rylin. Na bhín tuchras armsa, cén tura I ichin. Yes, ogan. Banana, trí díadach an sin, rút. Tá tú cos lánsú. Ach, na rhaol me sé troscail hana, solar ólam an Haic Saoil ítach se, níbach sé isca, brenna mílinn sem banana. Brenna níos blin se ceart. Ach, cad an anmhí dawn atá an tóirid le banana iche. Monkey head ar nói. Bhfuil sa cach níos nosglin monkey bananas. Níos ogan. Brenna, scoiltin siad an sinna, táinn siad ó chéile, osglín se chola úr bó. Tá sé ítach. Agus tá banana nín sinna na nín se míte. Cá se óma tú éid seo? Níl is rá. Go mé géir anna mac. Níl mis sé. Ví ar scailfada nach rá? Tá dó an éan. A bhíoh tú a chur nótaí timp na rangach. Ní ró. Ok, níos rís. Ar fápar ní aibrín se. Sean an bailach nú le na dhéanana. Bhil te a dhéanas tú. Cipín ámaid. Gus tú ag chur brú ar an banana. Tá tú scríb ar nói ar an banana. Ach ní fééis an inú a eil sú ní obrín sé. Aibrín, fang veic tú. Fichanúmed tuach sé sin amach. Seod ceán a rinne me níos túisce. Oh, Cúla4 ús sé anstóiréis sin eil. Fichanúmed ag sé agus bé nó rúnda go a charagus ní bhéh túidir blóid leis sem múteir. Agus beit nóna ihe tar rééis? Bé. Gach daine sásta. Cáinte rud a ihe tar rééis. Fechan a seo. Óráiste. Vitamin C, vitamin G, gcónaí tábhachta. Ce tá tábhacht freisin bheith cuaramach. Ná aber le do winter a seo gear go réight. Was go seo, bíonn sé fear Jackar na ceannaí mór sin oscailt. Fear Jackar. Ceannaí beaga tu sé cearclub, na ceannaí mór seo, ní féidir lomos iad oscailt. Sinna fáin me go le Haic Saoil seo spáinte tí. Leonard. Jarman dá tíomhró, bheith an únseanis an áitúil seannas lisanna. Catú a dhear deas ré ag an áite úla scailt. Bheith an únseanis agus deas éasca oscail amacha agus a bheith an dú. Is even lom an ceann sin. Agus tá tú nána tá sé níos glunne. Níl se ina freiseach. Agus ní chailinn tú a macar in Ní cháilinn. Tá choirtán, svecin tú, tá nána méidsinniche, tá sé ítach ar fad. Ó an anobar go dtí seo ach tá rud gin astagogan seo, ní bíatá gceist tú tá mála plas agus, ceirí seo. Svecin tú. Svecin tú a seanis, mála pleisteach, níl tú ná slím a chuid, slím má gan éarscoilisteach a mála pleisteach. Bíonn sé Jackar. Bíon. Tá cláibín chum ar a mála. Ní dríochta seo. Siad a rinne me, vecin tú más rúbanis. Jefa tú buidel, geara tú an báró, agus chuann tú méid iar tú isteach sa mála, chuinneá tún cláibín in do láimh, chuir tún cláibín tímog an bháil sin, agus tá cláibín go do bhála. An féidir leachtaine a churas Jackar. Ní féidir, sin an téanrad. Ach seachas sin tá sé iontacht an rud a bechoristeach agus a ghirteach na is mín leat. Agus sa féilecinn alín deanta agus doman seo go mína maigad. Tá cean amart, agus sinna dhéanas tú, nuair tá tú gar sé na gcuoine, tá sé sin nús na scíáin, chuir tún peagsús ar sin, agus chuir tú na clúsan sinad, tá féileán cumóna. So ní bhhain go tú practical a beit tú go fashion tá fásta. Hey, tá sé ítach ar fad. Lán sás lei sin, OK. Cad ísan tú ar maidin? Even lom tósta. Rán rósta tá ítach ar fad, chuir sí sa sin. Ní le ní méid, tá tú dhéana. Sai Peagsús sa sin. Spáin me seagait. Tá an tíim sin ró chrúa le chuid, agus ce an rud is measa go rán rósta íon chrúa, is nábhdíad. Is fúla mé sin. Is fúla ba chéile. Ba allhhar tá gist. Ce dhéanasúnar tá íon ró chrúa. Inistá. Tá searhhar, jefh tú a seo, chuir tú aide. Cos le cáis. Tá, cos le cáis. Crutha agus brean tí méid. Ó le John, is san only síl hacu in is to make war to make capu. It's me. Ho-ho! Mac aici mac ar a mír seánna imír eile tá siad agus béis sin ligar fáil ar éileh amarbí atbí ar fodin dóna Cúla4.com béis sé hín, béit tú hín rasin nach mé. Ceol, le teachta de hagain.